Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya báiyain bóinain, onora beggún gom asó buli acá gorír. Toi añí kessú hotá hoibálla aiccí de ICJ hearing or babote. Goto hoddin age onorare hoilam, Gambiyaye hondilla cúndor gorí tuillé de yián, añárar tammaiya thau thaloi añárare hondilla zulum goijjé de yián, hondilla añárar maa bóinain ókkolore ottasar goijjé de yián, hodún fara zolai diyé, ar deki añárare ho bosór fán aijja, 62 fán, 62 ottú lota cúru gorí, aijja 50 bosór age lota añárare zulum gorí aiyér de, iín beggún daháiye. Toi deki, ar deki, añárar Arkanor mazé hocót bosór age accílam de, iín foijjonto daháiye. Toi bicí cúndor goijjé, bicí bála gorí daháiye. Iín ekzonottú ekzon expert hoitó sailé. Aslan Sulaiman hoiyaré ekzon asé, toi baade ki hoó, Rick Leya hoiyaré ekzon asé, ar uggúa deki Philip Sen hoiyaré, iín ekzonottú ekzon nam dhak Allah dile, añárar Gambia side ottú Rohingyar lati aiyé de, itarattú muthé honó ukil buli no, koumiyoti, ekkán deki, koumiyotittú, koumiyoti no, ekkán giya eriya, ekkán insaniyoti, insan uggúare endilla keén gorí fare hoódde tará yiánor mazé lóuwa, giya deki team ekkan, manúic ín beggún endilla fighter ókkol. Toi yátolla añára deki Allah dile bicí bála laine case zar. Bormar side ottú onora hoi faro, goto cúkkurbar lota, goto cómbar ottú bicí bar fán deki, 12 tarikottú 15 tarik fán, 15 tarik fán deki Gambiyaye bála gorí cóule goijjé. 16 tarik cúkkurbar, cómbar, mongolbar. Goto foóru fán eriya Bormaye tuillé. Bormaye ódode hoódde ki, iín beggún deki ARSA zoriya, aijja deki añárattú ni machine ling gora foijjé, hátalla buli. Toi zindigi bór tará misá hotá hoi aite aite tará aijjó foijjonto hoót asé diriya. Toi duniyaye ehóno Bormare biccác no za, ageyó, ehóno, ar ehón court-or mazé yó deki, ehón deki ki buli hoilé, ódode endilla misá hotá ókkol hoódde. Toi ó báiyain, no háribo, tarár hára, tará goittó saádde iín, tará saádde Rohingya koum ibáre mani hótom goijjé de yián, tará deki no, iín deki crimes ókkol óiye de, endilla hotá hoitó saádde. Montor, ehón judge ókkole giya question gorí aiyér, ki buli hoilé, tuáñra zodi clearance operation goijjó hoilé, ebela manúic haré basaiyó de, protection haré diyó de, manúic de beggún mair háiye dái giyói. Ar ekkán hoitó sailé, tuáñra hoóde ze fact finding mission ore yó accept no gorór, IIMM ore yó accept no gorór, Amnesty International report ore yó accept no gorór. Toi hoóde hodún hodún zagat tuáñra tarár gínore accept goijjó, montor Gambiyaye hoiyé de edún hotá inor mazé fact finding mission report yíanoré tuáñra deki lekké no gorór. Toi yíanor mazé yó dóra forer uwá. Toi ó báiyain, ekkanottú aró ekkán añára side ottú diyé de iín strong. Toi tará Borma koumore akkúa zakkúa buzar, iín deki añára, ki hoó, accá betamma koré ning ning goijjí hoi, en hoi, añára decór itará deki bar kultu cuyo goittó saádde, bout dhikká gorér. No báiffo, añára mozbut ói táki, incállah añárar case añára zitiyum, hámaka, añáttu fully confident, kiyólla buli hoilé, iín uggúa uggúa Rohingya beggúne onora hoi faro Arkanottú aiccó de, hondilla zulum de yián, iín beggún zulum ibá óiye de genocide. Yíanore intent hoódde ereda gorí plan gorí ze genocide goijjé de yíanore highlight goijjé de uwá. Toi yátolla buli, yíanor mazé honó kessú añárattú sinta gorá no foribó. Borma ehón deki ducmon ókkol añárare dei no fare de, koumiyoti hásrot loi beggún uggúa giyói. Toi yátolla buli añárattú bicí important ó báiyain bóinain. Añárattú yó mozbut ówa foribó, añárar ducmon bicí bodda. Ehón deki tará military ye zulum gorédde manúic ín udda, military loi ailé añára góror bútore hoijjé óile ín baáror manúic, yíanolla añárattú ekmot, ekmot hísabe tíya foribó, ek hotár uore ówa foribó, yían añárar decóre sóoga gorédde. Toi ó báiyain buijjó, tará beggún uggúa montor. Añárattú yó endilla uggúa ói mozbut ói, añárar hókolla, añárar meçi faibálla, añárar zaga zobin faibálla, añárar dec Arkan, añára zere táikki, wotonor mazé zai faribálla. Añára incállah zendilla mukabela goró, endilla mukabela goijjum, incállah añára tíyaiyum, beggún añárar hók, añárar hók loi, añárar wotonot incállah añára eddin zaiyum. Beggúne dua goijjó, beggúnor motorottu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.